Nagkanas yaw. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Di pakasaritan nga intay ikandya kita kit impatulaw di pagayam tayo nga alfaon. Kastoy man ti kunana. Der tata balsamaw. Kaya't kumamag nga ibinglay ti pakasarita. Amaw akatawan da kaputa uray siya kamismaw aminado asaan anasaya at ti ugalay. Awan asawa iso nga impagarup kaw no awan tao ti rumso aparikot kaw. Rugyak man nga raw ti agsalaysay. Unay mo dayton pare. Apa yan paray? Nasobra mo tinday ta kinagaga mo. Ha? Ay na. Inako mo sa amin ang ti kinagaga. Idi nang ipurwak ni Apo Diyos. Sika talaga paray. Ay na pare. Apay nga ano sa masuksukayan day ta adaga. Nakatangtang kampay mga raw. Kasanaw, saan mo ngamin na nagtudto daw. Sakit diritso nagpigsa ti inay. Iso at timangkin ti daga. Ay na pare. Apay nga ano sampay lang ako nakmanay. Gusto nga minang. Ay na pare. Masapol nga agsalukag. Tapno da pangalag iti ipakan ko iti pamilya. Anya? Masapol pa ayamang. Kita anak man eh. Oray sa anak nga agsalukag. Mabiyagak na tamay. Ay na. Naimbagking nga pare. Ta awan putot mo. Iso nga oray pa isi-isi ka lang. Awan ti parikot mo. Anyang. Kaslad na kurukurang ti panuno ni Pari Martes. Ne, apa yan? Apay ani Martes manen tinalagip mo. Kasano? Nakatangtangkan di dagay di garden na. Anusan nakidya suksukayan. Kat gaputaan anusan na suksukayan adan kurkurang na. Ay sinibugan na pa'y kumangamin. Di daga tapnulumok nang. Parparigati na mauna yung tibagi na manang. Nangipanan na nga iti utag na. Ay na, nagagat ngamin ni Martes. Iso nga uray na tangken jay daga. Sukayan na lat na. Apay, pada na ka ngamin ay asadot. Asas, anya asadot asasawa manang? Kat iso maut, awan pa'y matikunam nga agbiro kay ti panggedam. Apay pa'y lang nga parigatik ti bagi kamanggay. Gano baruak, awan ti pamilya, nga obligasyon ko. Iso nga uray pa isi-isi awan problema. Mabiyagak latawanang. Anya? Ay, talaga aday jay pare Alfon. Apay ka di lakay? Katawanak nga no. Taapay ka no? Trabaho ka no, trabaho. Ngum sa anak mutlat ta, bumak na. Anya? Imbaga na ti kasta lakay? Ay, wen bakay. Ay, anyan ni pare Alpon. No anya tinalagip na nga ibaga na lagta. Wen nga ron. Iso akin na, asaan mo't agaputa kayat ko bumak na. Iso ajak agsar ng agtrabaho. Kasapulan ng agtrabaho, tapno da pagbiyagan. Kat, anya ka di timbaga na lakay? Kinunanak din na naipadata ka no king kuha na atambay. Nga awan makukwarta na. Ay, anyan ni pare Alpon. Saan kit di ngagtrabaho tapno makaurnong? Di na among ti sumarunong aldaw. Hala, bayantan ba kay? Saan na balay? Taammo mo, ti ugali na. Naggana sanyaw. Mayat talaga ti timing ko Apay ka di manong? Una, agburburag ti sidayaw. Di apag isaw, makipanganak ton dito. Ay namanong, awan ngaminan ti kanaman niya. Iso akasta, agsursur ka iti pakipanganam. Ay na, adamo bagas ko jak nagluto. Anya? Apay ngamin, adi ka nagluto? Ay amok nga road nga dahin lutom dito balayaw. Anya? Wait, apay. Naku mga iti sir-sirbin a professional kayo amin nakakapsat ko. No didak bet ilak amanong yaw. Ay. Gati sumay. Husto di bagbagak. Iso adi ka nagsinay dita. At dan kayo nga ron iti mayat apanggadan. Di iranod da kamanong yaw.
Da kayo talaga, Manong Alfon. Ala, inka nga rod kita ano naluton dyan si datap no mga tayon. Tay baon nagpayamanong mo. Day talaang ti aramida, miso adikan agreklamo. Unay mo ni Manong Alfon, mangibabain. Apay ka di ading ko. Katno ka na yun na nga ibaga, nga urasan nga agtrabaho, gaputa adda tayo a profesional a kakabsat na. Ay, day tangarod ko't, mangibabain. Ngamno bagaan, ako nga't mat. Day tangarod ti parikot iti day taakabsat mo. Kabsat ta amanang. Ay nakasla di na pampanunutin ti masakbayan. Ipagarup na siguro ang napigsa ka na yun. Uwan nga ta Kan may isa, si katinamnaman na manang. Isung agurnong ka para kan kuana. Ay, awan ko matidakes na gaputa kabsat na. Ngam aglablabos meten. Dahita nga rod manang. Ngam kasla ka anon tupay ang makapagpanunot. Nay, nalpas magagaya mo ti panagsukay mo iti dagang pare. Uwan pare. Iso rugyak mo ito, panagmulak kita. Ay na, pare. Bay ampay na ta panagmulam. Sumurot ka kiti kanya. Papananda ka day, pare. Intasabtan nila nyo jitersina danana training. Intay uminom. Ay, tumaktak lang iti trabaho day ta, pare. No kaya't mo, tulungan na kiding agmula, pare. Ikang kanto iti tangdan mo. Ay sus ka, pare. Aw-awisan ka, mapanag-relax. Ay apan nakiding agmula. Ayun na pare. Sangbot nga rin ti trabaho. Tapno malpas. Sakbay adumteng ti kasar ti kabsat ko. Ay na, trabaho kayo, trabaho. Saan kayo mo lang agbali na milyonaryo? Ay na, oray saan tang agbalin na milyonaryo pare. Basta daki di ti may lakaw. Tapno damot ati may gatang iti makan. Malawa rin, pare. Ala. Panawang ka nga ruta na. Agmula ka, tamapan ko sabtan nilan niyo. Nangalaam nga ito kwartang pale. Ay na, nalaing da ito kumpare miti diskarte. Ha? Ay na, dinawat ko kalagi ti professional na kakabsat ko, pare. Ay, naggana sinja. Dayta ati biyag pale. Ay wala, naggana sa talaga ti biyag. No adda kakabsat, apagdawatan. Oray saan tang agtrabaho. Walaan niya pale. Ay na, sana all ada professional kakabsat na. Iso sana agtrabaho ha. At nga ron timang susustendo kanyak pare. Apa, nagkara sa talaga ti biyag mo pale. Ay, talaga pare. Ngem, kasta nga ta akanayon pale. Kasanunto nga inton lumakaya ka. Ay kay sira-sira pare. At ati kakapsat ko, iso sigurado. Di nakbaybayan. Iso sige hindi. Just enjoy life. Ako na da pare. Manong, agkasapulan ka no ni Sir Freddy iti karpintero. Amang ano kayat mo? Ay na, siya? Agkarpentero? Nay, kat isumat. Apay ang katawaam. Awan mo dakas na Ay na, sakpay lang ti pagtrabahuan nyo. Oray saan ang agtrabaho, gaputa mabiyagak na ta. Anya? Katuan mo. Adda kayo nga rod amang ti diti kwarta kan kanag. Anya? Kaya sumat. Ay namanong, saan nga iti agnanayon kat mangnamnama kalatan ka na kami? Ay na, professional kayo. Iimot yo, ti panangilakam nyo kanya, kamanong yo. Naimbag ka na kayo trabaho yo. Siyak nga awan, iso atulungan dakari. Iso nga ron nga ibagbaga nga agkasapulan ni Sir Freddy iti karpentero. Tapno adamat ka matipagsapulam. Adula amin data. Kunak nga rod, oray sa anak agtrabaho, mabiyaga lata. Anya? Kaya sumay, ngam Christina, ika naman iti sagas mo kiti. Maggatang ko iti apog ng tabako. Dahil tati ko nam amabiyag kalata, oray di ka agtrabaho? Dahil ta agdaw-dawat lang ti ammo? Alaki iti nahating ko, nya lagi din na yan. Sagas ulang mo. Anya iti serbina anak kaadal, nagsusweldo ka no, di ka mang dahil.
Anya asang nagasot only. Ay namanong, pinagadalda ka mo't hanudanan ng ide. Ngam nagsardeng ka kanungamin. Wen, ngam imbagak kadananang nga iriserbada ti kwartada para keng ka, intun agadal ka. Iso ang nagsardengak. Ayayap. Anya? Wen, Christina, malalala. Mangted ka niti sa gaso, gadi ka nagungay. Agririkan tulang, nurinibo ti daw-dawatek. Ay, ala, wanan. Amok matlaang, adi ka agsardang. Iso sige, nga madamdaman to. Makikita mo't nga glutluto Unang aming ngay kanak da ito, uray nagato imbagaran. Ala, halinggo, agluto ka mga ron, ta mga anak dito yan. Ang mga nabanglisan dyan napoy ko, dyan balay. Talaga sa bali ti prinsipyo dayjay amanong Alfon. Apay ka di manan. Imbaga, nga agsapsapol ni Sir Freddy iti karpintero na. Ngam di nakit di kayat amapan. Anya? Siyak, agkarpintero, kuna nakigding ti salbag. Kat imbagam kumamasapol nga agtrabaho. Saan amabalin nga agpaisi-isi lang akanayon? Imbagak manang, ngam isulat ta nga iso ti sungbat na. Sana balik taad data amang mangtad iti kwarta kan kuana. Anya? Tanggaan nagmananalan nyo. Tagay manana. Pale Alfon. Ala, ito ka mon pare. Kakay sunang awan ti mo obra. Di tagay man Pale, pasensya ka na ngam. Laplap da akong tibagyak nga uminom iti alak. Di ka man pare. Alaki din. Ito ka mo. Talaga saan ako nga uminom iti alak, pale. Tumaktak lang amin dito iti trabaho. Imbes asayangin tati olas ta dito yung nga uminom. Intakid di agsapol. Iti pakitang danan. Naklaim pagaro pa nagbaling kagaya mo in asanto. Parilan nyo. Ay, sos pale. Saan bet nga iti dayta? Nakamail sa klient. Pudno ti bagbagada. Asaan ta sayangin ti ulas na. Ti awan kais iskan na banag. Ay na pare. Apay. Awan ayat ti kais iskan ti aramidag. Saan aday ta pale? Alalala. Panawan ng garudan. Nawanin ibagam pare. Ay na. Kunam sa tuladam ni pare Martes. Trabaho. Ngam saan mo ta bumaknang. Ngan maipada iti panagbiag na kanyak at tambay. Anya? Ay, anyan ni pare Alfon na ya. Siyak, akana yun tisang kadilaw na. Ay na, bayamon lakay. Amumatan ti ugali na. Wain, pudno trabaho. Nga oray santang agbalin a milyonaryaw. Ngam kasi ti abaw. Saan tayo ang mauawanan iti kanan tayo? Ba nag-apagyamanan tayo alakay? Malang, bayamon ni pare Alfon. Ugali na siguro ti kasjay. Ay na, saan kiting agsalukag. Tapnod dati maornong na nga ramatin na ito nagkapsaw. Kani, dandani man hindi pa nagtutudaw. Agisagana ko makiti iti abasto na. Wan nga rod lakay. Ayabam to, intun adda pa kitang danang. Ay, saanan bakit? Gapot sa sigurado. Katawaan na klaang na dyan, akong pare. Nagdengag ka kadi iti radyom, Alfon. Saan? Diyak na sango. Di mo nasango wano awan baterya ti radyom. Apay nga minaya. Nagibos ka din jay subsubaybayan nyo a drama? Saan? Ngam ko na ti damdamag nga dakano umay a super typhoon. Ganyan ko ma. Ay na, agridam ka kumamot Alfon. Mangisagana ka iti abastom. Bagas, mantika, asukar, asin, flashlight, danom ken amine na masapsapol. Oh, atula. Mindata nga ibagbagam. Ay na, no kadagitoy apanawan. Saan amabalin nga agpatay-patay ka? Gaputain ton pumig sa tibagyo.
Sigurado, di kan tumakarwar ije balay mo. Alangan mo't asara ko sukam tinapig sa atudo tapno umay ka makipangan. Ay na, di nakpakadanagan kung nakmanin manang. Ay, talaga at di mo ammo ti mabagaan, Alfon. No talaga kumangarod analaing ka. Simurot kakin ni Parem Amartes, iday ayabanda ka makitangdan. Tapno adda igatang mo iti bagas mo. Tapno adda nakasagana akanum intundum tang ti bagyo. Di nakpakadanagan ko na manang. Bagyo lang dayta. Kitao ak. Iso nga awan ti pagdanaga. Ay na. Manual dawan ti naglabas. Kung saan pa nagsarasarod din dito bagyo. Sa akin, awalin ti bagas ko. Nabisinan ko na eh. Ay, anyam di gaston. Ompay mo ti sabali ang maluto dito napamudpud ko maitibising. Ay, pudno gayam di bagbagada. Amasapol ngagsalo kagak. Kanayon ko lang ida. Akatawaan. Paro ni Pare Martes. Ay na. Ito na mamiris ko ang studa. Nabisina ko talaga. Sabay ata yung tigbalay ng Ilve. Kung Christina kakabsat ko. Ni Pare Martes lang ta si Dagkanyak. Mabainak. Ngamnudyak puskulan din ba? Ang mga namatayak lang, gapo itibisin ko. Iso awan, mapanaklatan makipangan, iyan na Pare Martes. Ay na, agyaman ang Pare Martes. No awan na itibalayo ang nagkamangak. Sigurado, nataya kong gapo itibisin ko. Awan mo gamin cellphone ko. Tapno awagak dagiti kakabsat ko. Ay na pare, naimbag kidi at nalagip mo timay. Manugaya man nga aldaw di ka nang naan. Muwan pare, magino makitita nung marik naklat ti bising ko. Urayag no may dagiti kakabsat ko. Ngam awam mo umay ura may sa. Ay na, nagpigsa ti tuto pare. Iso adi na makaumay ah. Pare, mababay ng unay ka. Pakawalan na kumakaragiti ng sasakin ka. Ay, awan na nyaman na pare. Ngam agnakam ka kumamag ngaminan. Masapol, agtrabaho ta. Tapno inton adda sumangbay adidigra. Akas kumaita, adda ti manamnama amay saan. Agsalukag tayo pare. Tauray awan tinamnama nga agbalinta milyonaryaw. Tinapatag, adda ti maigatang iti apastaw. Uwan pare, dahito ti adal nga impay kanyak, dahito abagyaw. Ganda. Pare, mabaling ka din nga ikan nakitibagas sa'yo. So kataktaw, inton makasapul ako na iti trabaho. Alawan pare, di ka madanagan. Kaasi ka may nawan ti isaang mo. Sapay kunada, bumayag da ito'y apagyaw. Nalaos, dibain ko iti day taagundaway, tatabal sabaw. Ngam inturturud kaon, gapaw tawan kit nga raw ti isaang kaw. Manipod ni dahin, nagbalbaliw kaon, tatabal samaw. Nagbalina kaon, anagagay. Ngam kunkunak iti bagay, analadaw siguro ti panagbalbaliw kaw. Gapo ta sa anak may, ang makasarsarak iti agbalin ang bakit kaw. Ala, kastan, tatabal samaw. To'y pagayam mau, Alfaon. Ay da, pagayam Alfaon. Ti panagsalukag, saan nga minatapno agbalain a milyonaryaw. Kita man, gapo iti sabsabali a prinsipyaw, nabisinan ka kangaraw ti panagbabagyaw. Ngamala, bayahamon na ita, pagayam Alfaon. Tinapatag, nakaamiris kan. Kat amumon ti manggay. Kat saan analadaw ti panagbalbaliw mo, pagayam Alfaon. Tanuman pa'y di ka makasarak iti agbalin nga sawam para mutla ang king kaamis mo ti panagbalbaliw mo. Urayam, ang mga nusan pa'y adimtag ti maipaiking ka akata ko nay mo.
Kanyat amom ngay, pagayam Alphon. Ang mga no amom taw inton bigam. Ina, nagganas yaw. Malah papagayam. Ditante nagpatinggaan ti surat nga impatulaw ni pagayam Alphon. Adinan inlanad ti address na. Dito'y drama tayaw. Nagganas yaw. Isagsagot ka na kayaw ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay panang tarabay.